ютубқа. Сәлем достар, һеҙҙе тәүге башҡорт ютуб каналында сәләмләйбеҙ. Мин Фатима. Мин Рузилә. Бөгөн Ләйсән ҡыҙғанысҡа ҡаршы ауырып китте. Шуға беҙ бөгөн икәү генә, ләкин беҙҙең шундай ҡәҙерле ҡунаҡтарыбыҙ һәм һеҙ уларҙы әлбиттә күрергә шатһығыҙҙыр. Беҙ ҙә уларҙы күрергә шатбыҙ. Ул Арғымаҡ төркөмөнөң етәксеһе Ринат Рамазанов һәм уның кәләше Алиса Рамазанова. Сәләм. Сәләм достар. Достар, килергә ныҡ шатбыҙ. Беҙ бит инде YouTube ғаилә каналы һәм һеҙҙе ғаилә булараҡ беҙҙең күргебеҙ килә. Бына һеҙ ижад юлын Арғымаҡты ла бергә башлағанһығыҙ. Шулай бит, ғөмүмән Арғымаҡҡа тиклем Ринат Ҡыш бабай булып йөрөгән. Мин Ҡарһылыу. Бына нисек ул бергә ижад юлын башлап китеү, гел генә тәүлек әйләнәһенә бергә булыу? Эштә лә, өйҙә лә. Нисек шәп? Бер-берегеҙҙе ялҡытмайһығыҙмы? Юҡ, Аллаға шөкөр, беҙ ғаиләлә мөхәббәт булғанда нисек инде ялҡытып була? Һағынаһың киреһенсә. Нисә йыл йәшәйһегеҙ бергә? Беҙ 7-нче йылда таныштык бит. 12 12 О, солидно. Это срок прямо. Бына нисек һораным, һин бит әйттең, ғаиләлә мөхәббәт булғанда. Нисек бына 12 йыл эсендә ошо мөхәббәтте һаҡлап ҡалырға? Барыбер башлана рутина, балалар. Бына нисек мөхәббәтте һаҡлап ҡалыр? Философик. Бик матур һорау. Әгәр ҙә кеше үҙ аҡылы менән генә йәшәй икән, ул гел ниндәйҙер мәсьәләгә килеп терәлгәндә үҙ аҡылы менән уйлай. Аҡ һаҡалдар, беҙҙең атай-бабайҙар, әүлиәләр, ишан хәҙрәттәр, улар икенсе төрлө аҡыл менән йәшәгән. Улар мәңгелек аң менән йәшәгән. Һәм шундай тәрбиәне алған балалар, улар был мәсьәләгә килеп терәлгәндә ыңғай ғына, матур ғына итеп бурап үтә. Сөнки беҙ уйлайбыҙ, мөхәббәт ул шундай бер тойғо, атай-әсәйгә ҡарата мөхәббәт, мәҫәлән, иреңә, ҡатыныңа ҡарата, балаларға ҡарата, бер ҡараһаң төрлө мөхәббәт һымаҡ. Берәй эт бесәйгә мөхәббәт, тәбиғәткә, эт бесәйгә һөйөүеңде һин балаңа һөйөү менән сағыштырырлыҡ түгел, бер ҡараһаң. Икенсе ҡараһаң, һөйөү ул нимә? Һөйөү ул бер. Ул теге русальча энергия тиҙәр бит. Хоҙай Тәғәләнең һөйөүе ул бер генә. Шул һөйөү, әгәр ҙә кеше Хоҙай Тәғәләнең һөйөүе менән ярата икән, ул һөйөү сикһеҙ. Башлай уҡ, аҙағлай уҡ, ул мәңгелек. Әгәр ҙә кеше ябай ғына бер сер беҙгә ошо аҡһаҡалдар өйрәтте. Остазы булмағандың остазы шайтан тиҙер. Әгәр ҙә һин ошолай итеп өндәшәң, эй, Хоҙай Тәғәләм, үҙеңдең сикһеҙ һөйөүеңде минең һөйөүем аша минең кәләшемә еткер. Үҙеңдең сикһеҙ һөйөүеңде уның һөйөүе аша миңә еткер. Минең балама, минең әсәйемә сикһеҙ бер һөйөү, һин проекция ғына. Әгәр ҙә ошо һөйөү менән һөйөргә өйрәнһәң, инде ул һөйөүҙең сиге юҡ. Әлисә, һин бының менән килешәһеңме? Әйе, әлбиттә, нисек килешмәйем, конечно. Мин ҡатын, мин бөтөнләй Килешәм. Әйе. Һеҙ үҙегеҙ ҡасан нисек танышҡанығыҙ иҫләйһегеҙме шул көндө? Мин беләм, һеҙ академияла бергә уҡынығыҙ, шулаймы? Әйе, мин староста булдым. Мин икенсе курста булдым, Ринат әлегә килде только. Вот, мин килдем дә, сәләм, һин кем? Мин Ринат. О, сәләм, мин староста булдым, шулай, һеҙ нәмәкәй кухняланда висештергеҙ, ярай. Әтә күҙҙәремде шулай йөрөттөмө? Килештермәбеҙ. Алиса шулай итеп күрҙе, беләме инде? Ул прям күҙҙәр нәмәкәй, мин Ринат, тинем шулай. Ринат үҙенең талантлы икәнен шул саҡта уҡ белә ине. Алар бер нәмә лә эшләмәнеләр, кухнялар, конечно же. Тыңлашманылар. Шуға мин икенсе көндә кердем дә бүлмәлә ҡысҡырҙым, әрләнем. Шуға әҙерәк таныштыҡ та.
Тимәк, һеҙҙең танышыуығыҙ теге шунан башланған. Әрләшәүҙән Таңғы сәғәт нисә? Бер 8 булды микән? 7-8-ләрдә теге кухняны йыштыра бит, теге йыштырусы апайлар. Ул Кейим ятып торганда эшләшә. Ул килеп старостага нитте бит инде өшкереп алды. Бул килеп безне өшкерә. Безнең егетләр бит әле укып киттеләр. Мин бердем бүлмәлә. Бул даг бер заман караган бул нема булды икән. Ишекте ачып караган теге якын бул тора бит. Әни җап кухняда да фәлән да. Мин инде бер вакытта икенче вакытта Ренат турды да вообще ушла. Ты так красиво сегодня выглядишь, ты на меня. Хәйләкәр. Мин көлдем дә, сыктым да. Шуга. Алиса, тимәк, һинең характерың шундай, һин шундай катын булганһың бит инде. Әсен башкорт. Бына тормышка сыккас, кияүгә сыккас, һин шул булып калдыңмы? Әллә барыбер нисектер тура килдеме? Йомшагырак булып китергә. Йомшагырак булырга тиеш. Катын кызларга все равно. Конечно, Һин Ринат тәрбияләнеме? Бер-берегезне тәрбияләнегезме? Как сказать, развиваться надо обоим. Мин башкортса әле өйрәнәм, поэтому гафу итегез, мин акцент белән һөйләшәм. Поэтому шулай да нык һин афарин, сөнки Алиса һин белеп үтсә, һин бер ягың башкорт, атайың, әсәең башкорт, атайың Корея кешеһе, шулай. Шуга студент сакта мин башкорт телен белмәгәйнем. Вот, минең достар, алар башкорттар, башкортса һөйләштеләр дә, мин бер нәмә аңламаным, һораным. Нимә ул, нәмәкәй, нисек дигәндә монда. Алар бер һүз миңа өйрәттеләр, насар һүз. Ушулай дип кабатла, мин кабатланым, наивный дип. Кәүгә сыккас, уже башкортса әдрәк кенә яйлап, башкортса Һиңә Ринат шундый шарт куйманымы, Алиса? Башкорт телен ятламаһаң, мине кәрештә алмай дип куйган. Юк, шулай каты итеп әйтмәне, просто на самом деле мин үзем аңлайм. Нисек туган телен белергә кирәк, белергә тиеш балалар өчен. Ул нисек һин мөһим. Әлбиттә ул Һин аны үҙең аңланыңмы, яки һиңә Ринат аны аңларга ярдәм итте? Ринат меня аңлатты, мин настолько прониклась глубиной этого вопроса. Аны турала күп һөйләмәс өчен ике генә һүз итә. Рами агай Гарипов әйтүенсә, йөрәгендә халкы булмагандың кеше булырга да хакы юк ди. Бул һүз бөтенемен аңлата. Оның турында диссертациялар язарга була, көн-төн һөйләшергә була, әмма ләкин ошо ике һүз менән аңлата бетә булган халыктың асылын һәм дә кәрәклеген, мөһимлеген. Ни өчен бuna бөтәһе аңламай ул? Менә безнең тапшыруга килгән геройдар, улар аңлай, улар шундай теге русалап әйткәндә осознанные родители, бит. Ләкин бер 5% гына бәлки башкорт гаиләләре шуны аңлайдыр. Безнең тарихта карасам, менә 1700 еллардан алып безнең халкыбыз үзенең ерен, Ходай Тәгалә бүләк иткән ерен, телен, динен аклап килгән. Тарих бик катмарлы һәм дә менә әле булса Аллаһка шөкер барбыз. Менә без студиялә утырабыз бит. Мәсәлән, кайтыр юлга сыгабыз икән, кадәмендә Лиса техникум урамы эргәлә һеҙҙе биргесләп китеп, iPhone X тарыгыҙҙы тартып алып, икенсе көн ҡайтышлай тағы ла туҡмалып, кейем һаламдарығыҙҙы сисеп ҡалдырһалар, өсөнсө көн ҡайтһағыҙ, һеҙҙең ауыҙҙарығыҙҙы йырып, танауҙары һындырһалар, дүртенсе көн ҡайтһа, һеҙ уйлай, ҡуй әле, мин был Лиса техникумынан ҡайтмайым, мин ана Салатов проспектынан урап ҡайтайым әле. Ә беҙҙең халыҡтың тарихын ҡараһаң, шулай йөрөгән, әле һаман йөрөй, Аллаға шөкөр. Нисек кенә беҙгә һөжүм килмәһен, нисек кенә тырышмаһындар, төрлө тарихтан китеп булмай, ҡасып булмай. Ул тарих шулай, ҡыҙғанысҡа. Шул ваҡытта беҙҙең бөгөнгө ошо халыҡтың хәле, ул халыҡтың үҙенән килмәй, ул халыҡтың аслы бөтә икенсе төрлө. Бүтән милләттәр юҡҡа сыҡҡан. Ҡайҙа Болгар, ҡайҙа Мишәр, ҡайҙа Нуғай, ҡайҙа Хазар, ҡайҙа улар юҡ. Ә беҙ бар.
Һәм буласакбыз. Чөнки Урал батыр нема дигән? Ян чишмәнең бар һавын ерем халкыма биректем ди. Канда мәңгелек тамсыһы. Белһен шуны һәрбер мәңгелек нima шәт була. Менә шәт була мәңгелек. Юк. Башлыйк ада у сикһе дибет. Синең каныңда мәңгелек тамсыһы ята икән, нема бер нәмә шәт була. Шуңа безнең халыктың асылы шулай. Без бүген яшьләр без русча следствие многовековой истории. Матур. Әмма унан безнең килеп сыгыр юлыбыз Аллаһка шөкер менә бар һинең тапшыруы. Аңлаган шуны яшьләр бар. Зәки Валидин нема дип әйткән? Халкыбыз нема? Ак тамыр шикелле дип. Бәләкәй генә бер өлеше торып калһа да вакытыгыз бөтен баксан таратты. Менә һинең гаиләлә бер 5 бала булһа, һиндә бер 5 булһа, бездә бер 6-7. Рәхмәт. Уларның менә һәрберенең бер 5 баласы булһа, әйбәт. Әдә һана карайгызлама 5 15, һәрберенең 15-кә тагы 5-тә каватлаһам, исәп 75, уныһын 5-кә каватлам, 3-нче, 4-нче булатта уже менә 2-3 йөздән ашу бала, әйбәт. Әгәр ундай хәлләр унарлаган булһа, бер 2-3 булат исендә шундай кыйммәтлектәрне без шундай тапшырулар ала яшьләргә yetkерә алсак, Алла бирһә безнең киләчәгебез бар буласак, һәм дә халкыбыз үрсәячәк.